الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ketahui olehmu bahwasanya dunia itu seteru bagi Allah, musuh bagi Allah, dan seteru bagi auliyanya Allah, dan bahkan seteru bagi segala seterunya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka makna dan maksud seteru ini dunia bagi Allah ta'ala itu bahwasanya dunia memutuskan ia dunia akan jalan kepadanya Allah atas auliyanya. Dan dari karena yang demikian itu tiada menilik Allah kepadanya dunia selama dan saat menjadikan ia Allah akan dunia. Jadi kenyamanan dunia ini sebenarnya hikmatnya Allah mengolahkan sagan menyamanakan kita beribadat. Dan jangan sampai kita itu ada masalah dalam kehidupan dunia. Logikanya saat kita fakir datang anugerah dan rezeki, nyaman seharusnya beribadat. Tenyaman berzikir, bertasbih, sembahyang, mengaji Quran. Nah, kenyamanan dunia itu hikmatnya mempermudah aturannya lawan kegiatan ibadah kita. Tetapi kebanyakan daripada manusia yang pada awalnya kada beisi masalah hidup, ya jerulun bahari biasa aja, kada belampu, kada beledeng, biasa, santai aja, baju seadanya, biasa, kada ada masalah. Nah, saat kada ada masalah, yaitulah yang dikehendaki. Nah, harusnya benyaman dunia tetap kada bisi masalah, bahkan harusnya bertambah lagi beribadat nyamannya, lancarnya, harusnya. Tapi faktanya semakin datang nyaman dalam kehidupan, semakin datang mewah dalam kehidupan dunia, semakin orang yang asalnya dahulu kada merasa beisi masalah timbul nengkaya merasa beisi masalah. Timbul takutan miskin. Semalam-semalam miskin tuh dikawani aja, semalam-semalam miskin tuh biasa-biasa aja, tapi imbahnya datang dunia nyaman, mewah, canggih, semakin datang bejurut dalam hidup kita, timbul kita takutan miskin. Aneh juga. Bahkan saking takutannya miskin, kita tambah waktu bercari bertambah waktunya. Ya jerulun non Habib bahari jam 5 sore ampihan da orang begawi dunia, tinggal mengurusi anak aja lagi nang balum bulik, mencari bimbelon, mencari ayam, sepalih mengukur ayam, sepalih mencari anak. Kenapa parak maghrib berkumpul di ujar orang bahari surau, musola, langgar, atau masjid sama sekali.
karena diadakan wadah kedudukan tuan guru situ bepender rukun wudu, rukun sembahyang, masalah agama tadi Pak. Maghrib kada bemek-mekan langgar, lampunya Bang tembok aja paling nyarak strongkeng itu paling nyarak tuh. Terbakar ganti pulang anunya apanya tuh kainnya nih tuh digantung pinatarang langgar strongkeng. Isa Mbah Tupang bulikan kadep kampung santai aja, santai benar. Subuh jam 4 ada sudah nang turun ke Batang, baik mandi sunat atau mandi wajib. Begawe jam 5 tekumpulan. Sekarang karena tekutan miskin jam kerja ditambah sampai tengah malam. Coba pikirkan itu, coba pikirkan. Akhirnya sibuk membuat kita kada patuh lagi lawan kula dan keluarga, kada terdapat lagi lawan kula dan keluarga. Harusnya benyaman dunia, benyaman juga beribadat. Baharija sakit nangaran kita tuh bisi kuitan diantar ke wadah sepupu. Nina anakku ngarannya ini ada lagi adingnya bertiga karena didapatakan pulang terkumpul keluarga. Apalagi pulang bila bepengantenan seminggu tuh rami sudah bericau. Si kong bawa pisang, si kong bawa anu tungkol, si kong bawa iwak, si kong bawa baras. Karena bepengantenan ini kada tahu kisah rame, oh mana sepupu mana marina. Kenapa? Mereka hidupnya, hati mereka bahari itu hendak cukup hajat. Sekarang masuk racun dunia, hendak sugih lawan hendak mewah. Nah ini belainnya hati wajah ini. Lalu gara-gara hendak sugih banyak bisi duit, hendak mewah bisi harta, sampai jam 12 jam 1 masih bercari dunia lagi. Bahkan kadang-kadang laki lawan bini ini untung-untungan hari Sabtu hari Minggu berdapat tuh untung-untungan. Mun sama-sama kada haor hanyar berdapat, munnya sama-sama haor paring berdua. Kada terdapat laki bini. Jangankan lawan sepupu, lawan bini kada terkumpul. Jangankan lawan sepupu, lawan anak kada ingat lagi kelas berapa sekolah. Saking putusnya silaturrahim. Hebat dunia, hebat, sangat hebat dunia meracuni, membunguli bubuhan kita. Nah, orang-orang yang saking super pip sibuk, pip berbuat super sibuk, iya nang, jangankan menuntut ilmu sembahyangin kada lagi. Jangankan lawan kawan, lawan bini, lawan anak gin kada terkumpul lagi. Akhirnya nang rancak terkumpul lawan rekan kerja. Makannya di warung lawan rekan kerja. Sanayan, Selasa, Arba, Kamis, Jumat. Lawan bini Pak jarang makan teimbang. Timbul asa patuh, asa akrab, timbul berselingkuh. Nenek, hebatnya dunia. Dunia tuh hebatnya memutus dan memisah. Yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Aturannya makin bercanggih, benyaman, bemewah dunia, makin nyaman beribadat. Dahulu aja nyaman beribadat, kenapa sekarang bengalih? Jawabannya, dahulu orang hatinya asal cukup. Sekarang hati telah berubah. Napa nang berubahnya? Asal cukup berganti menjadi hendak sugih lebih pada orang.
hendak mewah lebih pada orang. Lalu lagi dibawai jawabannya sibuk, dibawai berkumpulan haur, dibawai ke majelis ilmu masih ada gawian. Selalu kayak itu. Syagalatna amwaluna wa anfusuna. Nah, mudah-mudahan berarti supaya sejarah lama terulang kembali. Walaupun susah membulikakan sejarah lama tuh susah dibulikakan. Nang rami berkumpulan malam, apalagi dunia sudah tarang, malam sudah belampu, makinnya nyaman berkumpul sama keluarga. Membulikakan itu jawabannya hanya satu, tanamkan di hati lawan dunia ini asal cukup. Cukup parut kita nih seapa gerang gonolnya segan dibuat nasi. Gonolnya parut kita nih seapa gerang sekawah kah? Kada jua kalau anak membuat sekawah kah? Sederung kah banyu dalam parut nih dibuat? Kada jua kalau awak kita ini makai baju 100 lambar kah hanyar turun saruan? Kada jua kalau paling gancang kita berbaju imbah baju kaos dalam, gamis, paling jas atau jubah, udah hai. Nang di dalam neng ini cawat, katok, tapih. Nah ada juga nang ada sing cawatan, katok aja. Nah ada juga nang kada sing katokan, tapih aja. Takutan humap. Ada apa-apa? Memang asal tertutup aurat. Dan sembahyang saat betapih aja tanpa katok, tanpa cawat, mun dari bawah aja melihat aurat kada batal sembahyang. Nyanang batal itu dari atas dan dari samping. Kalau sembahyang di atas tingkat kedua, pian lewat di bawah, orang nih kada sing cawatan, kan pasti kelihatan. Batal lah sembahyangnya ada karena min aspal, melihatnya dari bawah. Pikir ayo asal cukup. Nah lantaran sudah tuntutan dunia nang kita giring, hendak tersugih pada orang, hendak temewah pada orang, becari sampai jam 12 malam hanya rebulik karena pulang guring setumat aja. Baluman lagi subuh bersiap pulang turun. Ya nang abah nih sebelum subuh turun begawi bulik tengah malam. Anak nih kada pinandu lawan kuitan ya pak. Ya saking dunia. Sampai manakala datang tesungsung sore nih. Jadi karena anak mama ada orang belang kan. Padahal abahnya. Nah oleh karena itu kita yang pandai-pandai mencukup-cukupakan dunia ini datang, jangan diulah masalah, jangan, malah dunia ini datang menjawab masalah. Bahari jauh orang nyaman beibadatan, terus sekarang kenapa jadi ngalih beibadat? Rumah singgonolan sudah mobil 5 buah, banyak duit sudah, tapi kenapa ada sawat beribadah? Karena jawabannya inya hendak tersugih pada orang, inya hendak temewah pada orang, dan nang hendak tersugih pada orang dan hendak temewah pada orang kada pernah berhasil dalam hidupnya. Kenapa? Karena ada nang tersugih pada inya cari pulang duit, banyak pulang duitnya, parasanya sudah di kampung inya menang, inya nang tersugih pada orang. Sekalinya ke sebelah kampung ada pulang nang banyak duitnya pada inya, cari pulang duit, akhirnya mencari terus dan kada pernah dia terpuaskan dengan kemenangan. Tidak pernah. Bisi paling mewah harta sudah, kayaknya ada lagi nang harap pada seorang. Dan zaman pulang wah ini paling gancang sebulan merek berganti. Pulang setengah tahun juga merek bergantian sudah. Sasah pulang, buang nang hanyar,
ganti nang lebih hanyar. Kada lawas setengah tahun datang pulang merek hanyar baganti pulang. Kapan kita menang untuk mewah? Babila anak menang kalah terus. Sibuknya iya, kita nang menyudahi. Sekarang logika aja nah, 100.000 untuk seikung orang cukup kada makan? Asa cukup aja kalau lah 100.000 sehari, ya kah? Seberapa aja duit bertambah tetap 100.000. Nah itu ngarannya pandai memprogram kehidupan. Kayak itu bang sudah. Jangan tertipu lawan duit nang banyak. Lalu pambah duit bebanyak, lalu lagi bebanyak juga makannya. Karena wayah kadada duit lalu keungut. Nah ini program datar aja. Jak 50.000 tahan aja 50.000 tuh bang sampai ke mati. Biar aja duit tuh benaik sampai 750 triliun. Karena bapak labihannya ini nang dibagi-bagi. Kalau kita sagan pribadi kita beli harta yang banyak, kita beli barang yang mewah, kita pakai, kita gunakan, itu sagan waris. Itu sagan waris. Bila kita mati benda mewah nang di rumah kita tuh bebagian sudah waris. Satu. Nang kedua, mun sagan pribadi, nang kita makan, kita minum, mulai dari mahal makanannya, mahal minumannya, hasil nang kita makan tadi, maaf, ujungnya jadi tahi. Itu aja. Kada lebih. Jadi mun sagan pribadi, satu, entah kewaris atau jadi tahi. Nang sagan pribadi nih. Nah, amunnya bujur mementingkan pribadi, baik nang pribadi bujur, yaitu sagan akhirat karena kita. Nang sisanya ini nah, makan tetap 100.000 misalnya. Ini makan, belum listrik, belum ledeng lah. Kita ini bicara makan. Nah, datar aja. Urang kayak apa liatakannya. Karena apa juga makan tuh yang penting kanyang, kada perlu mewahnya. Kalau pang makan harus daging onta. Kambing kada, kepala sapat pirik sawa wadahan pipirikan itu nih kan buati perawit 5 biji. Terima beres. Buat diburu-buru di atas nasi. Biar nang kada kuah. Makan sawat 3 piring kanyang Kawam sudah takbir, kawam berzikir, kawam ibadat. Apa ngalihnya? Cuma hendak jual larang. Silahkan mun ada duitnya. Tapi mun kadada baik seorang datar aja, datar sampai ke mati. Kita nama atur dunia, bukan dunia nang maatur kita. Kita nang jadi bos, bukan dunia nang jadi bos. Nah ini. Lalu gara-gara hendak tasugih pada orang, hendak mewah pada orang, pas paget berjalan menuju ibadah, kada kawa sembahyang gin nahat karena apa? Sibuk, ada sawat berzikir gini, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ya Allah firdaus gitu aja langsung. Mana wirid dadak jauh lalu mengaji Quran, jauh lalu berwirid, jauh lalu berzikir. Kenapa? Ya karena sibuk. Kenapa jadi sibuk? Hendak tasugih pada orang, hendak mewah pada orang, hendak bagus pada orang, hendak canggih pada orang. Itu dunia seberata anda. Amun cukup aja nang dicari, selesai sudah. Cukup tuh kada banyak. Mun nyata sugih, nah ya nang kasing dapatan. Mun mewah ya nang kada sing dapatan. Nah jadi ini generasi muda, kita tanamkan di dalam hati kita, hidup di dunia ini hendak cukup, bukan hendak mewah. Nah sakitnya pulang tuntutan dunia. Kita rumah sederhana, lalu dibangun di kampung kita rumah mewah, ujar nang bubuhan pembangunan. Ini merusak apa? Keindahan. Rumah kita ini bagus saja bang, ulin. Cuma nangaran ulin bahari, dibangun permanen di sini beton mewah. Sekalinya kita timbul di padahakan kolot.
padahal kuat gempa bumi itu di Arab kita kada kena. Tapi nangaran merusak pemandangan, dihancur rumah kita, ganti nang lebih mewah lagi. Tuntutan dunia membuat kita kalang kabut berpikir. Ditambah lagi penilaian, oh ini kada bagus sebuah rumah nih, kalau neng ini nang kada bagus. Kada bagusnya di mana nih rumah orang halal, bangunannya halal, han pulang nih. Nah mudah-mudahan nena anum-anuman nih, yang penting bah HP sudah nah pegerak hendak HP mewah kada bisa juga tuh menggunakan SMS kada bisa, memicik kada bisa, baik nang bisa aja nang sedang aja. Ikam semewah-mewah HP pulsa tetap seitu juga lubang belahi. Aku jauh ini jarang mengikuti HP. Kenapa? Orang banyak betakun lewat SMS, menjawab SMS itu dah banyak luputan wae. Mun bapender kayak ini nyaman nah, mun SMS tuh ngalih menyusun kata tuh kok tapi bisa tulisan kok ada bagus. Kadanya nyamannya menyusun konsep kan, mun bapender kayak ini nyaman nah berduaan, bertigaan, berempat bapender, mun menyusun tulisan ngalih. Salah paham kah kena orang? Ketinggal kah picikannya? Hana memicik pi, kepicik ti, timbul lain artinya. Nah, timbul orang bingung pahamannya. Baik terus aku jawab ya. Jadi bila orang bertakon lewat SMS awal tapi menjawab pi, kenapa orang? Kolera. Segenapa berguna HP aja. Ada segen, ada nang asal cukup aja aku HP itu. Ada perlu nang pinaan wah. Aku mulai HP murah sampai HP larang ku bisi, tapi kada aku pakai. Mudahan lah. Enang anuman terutama kita anak-anak muda, generasi muda, jangan mengalihkan kuitan gara-gara dunia. Kesian kuitan mau ngot di bawah pohon jambu. Mikirakan tagihan nikam nang pina kelewat batas. Sian sidin aja sidin, kepala sidin sakit, hati sidin pina kacau galau. Neng itu lalu umpat tay jua bebelah sungkawa. Bujuran sian ya pina terlipat 3 kasihan. 4 jua berpikir model kayak nang model kayak ahli pikir benar. Sian abah bohuma latak belakang sidin betagi HP black baras yang paling larang harganya berapa 12 juta. Ya Allah jenang abah 12 juta nak ada akun sekolah lon bahaya mun kada HP 12 juta. Ya Rasulullah jenang kuitan di mana dapat 12 juta banih nang kita katam nang ini nah dijual paling gancang 5 juta segan kita hidup. Ika mana betagi 12 juta kamana aku mencariakan, pokoknya cariakan bila kada dapat ulun cucul rumah. Ini kemasukan dunia sudah. Nah oleh karena itu lagi halus sudah dididik anak ini jangan tamakan virus dunia seadanya, secukupnya, dan cukup itu kada perlu banyak. Cukup itu kada perlu banyak. Bujuran. Apalagi pulang nomor 2 setelah cukup sehat. Nomor 1-nya halal, nomor 2 cukup, nomor 3 sehat. Ya anda ada perlu mewah. Makanan mewah ujungnya garing. Mbah arwana yang dimakan setiap hari mewah kalau seminggu mah makan arwana naik kolesterol. Berpikiran cari akan duitnya, darah tinggi, cari akan duit kada dapat. Nah mudah-mudahan kita generasi muda jangan ada masalah di kehidupan dunia. Maksudnya bilanya kita dibari sugih alhamdulillah, bila dibari miskin husnudzon. Asal Allah ridho aja lawan kita, biaran hidup kada kaya orang, asal Allah ridho kada apa-apa. Daripada sugih mewah
banyak penyugihnya di kampung, tapi Tuhan kada ridha, indah. Nang penting itu hidup asal diridai Allah. Jadi kada bisi masalah hidup adalah bisi masalah. Sugih kada apa-apa, miskin kada apa-apa, kada ada masalah sudah. Nah, gara-gara mewah dan sugih ini, gara-gara canggih dan hebat inilah yang membuat kita hidup dapat masalah. Mudahan-mudahan jadi nyaman beribadat. Maka di dalam Minhajul Abidin, orang yang hatinya kada berisi masalah dalam keduniaan, 2 rakaat dari orang ini lebih afdal daripada dunia dan isinya. Sembahyangnya tuh nilainya lain daripada orang yang berisi masalah. Takutan miskin, takutan kada beri takutan itu kan masalah. Kalau tah masalah kalau waktu sugih sudah takutan miskin, apalagi miskinnya datang makin nyai siup lalu, berarti hatinya nih bisi masalah. Lantaran bisi masalah, Allahu Akbar kada khusyuk sembahyangnya. Orang bisi masalah, orang bisi takutan, kada ada khusyuknya. Kenapa jadi kada khusyuk? Ada takutan, ada masalah. Kalau kada bisi masalah, kada bisi takutan, insya Allah Allahu Akbar, nyaman benar tuh bang sembahyang, orang ada bisi masalah. Nah itu tadi kenapa dunia itu musuh bagi Allah, karena orang gara-gara hendak tasugih pada nang lain, gara-gara hendak temewah pada nang lain, lalu kada sawat lagi beribadat, kada sawat lagi memaraki Allah. Jangan memaraki Allah, memaraki anak aja kada sawat lagi, sibuk. Adapun makna setru ia bagi aulia Allah, maka bahwasanya ia berperhiasan bagi mereka itu dengan perhiasannya. Datang kemewahan, datang kecanggihan, datang kesugihan, dan hendak meratakan ia akan mereka itu dengan keelokannya, dengan kebaikannya, hingga menelan mereka itu akan pahit soba. Gara-gara dunia bermewah, gara-gara dunia bercanggih, gara-gara dunia bertambah sugih, para wali ba'arit. Nah ma'arit itu sabar, sabar itu pahit. Semalam kada ada berpikir ma'arit ke mall, nyemolnya dada. Kada ada bab ma'arit ke mall tuh kada ada. Semalam hendak HP larang, kada ada. Kenapa? HP larangnya kada ada juga. Imbah cungulan nang mewah-mewah, mbah cungulan nang canggih-canggih, nafsu nikan menelepon, hey, ada barang baru. Orang wali sadar di kalonya kuping kuti ini kada tuntung karena ada pulang nang tecanggih. Sadar bubuhannya. Karena ada pulang nang tecanggih, baik ku arit ya bubuhannya. Nah, ma'arit itu kan beban, tapi mereka senang ma'arit. Kenapa? Karena sesungguhnya dengan itu mereka menjadi lebih dewasa. Jaka kada ada tampaan itu ada tahu dewasa kada. Ndak tahan aja jar, ndak tahan aja, baluman. Coba cunglakan dulu, bujuran tahan. Nah itu ngarannya lulus. Lulus. Jadi datangnya kecanggihan dunia, datangnya kemewahan dunia bagi aulia adalah ingin membuktikan diri mereka. Apa hendak mewah, ada apa hendak sugih, apa hendak cukup, apa hendak syukur. Santai aja. Nah terus guru jar, orang-orang yang mengikuti mewah dunia itu salah lah. Ada, asal jangan takutan miskin. Ayo jar. Asal jangan takutan fakir. Siapa yang nyalahkan? Cuma biasanya bila akrab lawan nyaman, akrab lawan mewah, akrab lawan sugih, takutan miskin, ini nang tersalahnya. Sayyidina Abu Bakar orang sugih tapi kada takutan miskin, habis malah harta dibagiakan. Kada takutan miskin. Sayyidina Umar orang pemurah, Abdurrahman bin Auf orang pemurah. Para aulia Allah terutama dzurriyyatnya Rasulullah asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Mereka pagi hari dapat rezeki nang banyak, sebelum tidur harta sudah habis dibagi.
kada takutan kada berduit. Ada kita biasanya nih tapatuh. Nah tapatuh, tau lah tapatuh. Tapatuh bermobil mewah betosa supan. Kan loco lah. Salah apa betosa tuh ya? Atau bojek, gengsi nda bojek ya. Kenapa? Patuh bermobil mewah. Nang salah tuh gengsi beojek itu nah. Amun mobil mewah beojek kada apa-apa. Oh berarti kan dunia kada meracuni pikirannya, dunia kada merusak hatinya. Berartinya kada bisi masalah dua. Mau mewah kek mobil, mau kada kek santai aja. Ini mah sudah mewah timbul nang kada mewah kada mau lagi. Nah ini ngarannya bahaya. Sigat mubalaghah batasydid bahaya. Patuh makanan no Kentucky jataros surungi sapat. Asalnya sapat tuh makanan anu utamanya di kampung. Pokoknya bilanya no cari kepala sapat, tutuk tumbuk makan. Pang sudah berduit makan kano nih Kentucky kepala sapat disurung. Lain lepel unda lagi ya. Wah. Ini nang berbahaya. Ini nang salah. Amunnya bermewah-mewah jangan disalahkan dulu. Cuma biasanya hati-hati, takutnya diistidrat, takutnya kena sihir dun. Nah oleh karena itu jer ulun tadi andak diri di tengah-tengah aja, nang santai aja. Jadi kan takutan tercabur. Nyala nang santai aja tak. Santai. Jelaskah? Sian para wali, sian para ulama orang soleh. Ada bab ma'arif. Asalnya kan ada bab ma'arif kesian. Medunianya dada cuma salinya mencungo. Jakanya di kampung telah nih maaf banan nih contoh aja pak. Lelakian nih kada apa-apa dulu santai jadi kampung tuh. Dia bubuhan palir wara. Lelakian aja. Cungol bebinian 2 ekor. Ini nang mulah daur kampung. Sebertaan ma'arif lawan nang di dalam selawar. Gara-gara ada alu-alu. Nah, jaka kadada bebinian santai aja. Ya kalau misal, ini misal. Artinya jaka kadada dunia nang mewah santai ya. Mulai bahari itu santai aja. Ada belampu santai. Paling gancang lilin. Lilin paling minimal sudah. Jangan bila pajah lilin tuh mahancap bini mah ambil korek. Sekalinya mah ambil ampun laki. Karena dicucul bini sudah. Oh jenang laki ampun kok. Dikira bini kepala lilin sama. Jadi jenang laki lilin tuh bungulai batali ampun kok ada. Jur juga. Ini mirip lilin lon kepala ampun lagi. Nah santai aja bahari itu. Dudukan di muka rumah bapak jah lampu tapi di sini aja. Rokok lawan obat nyamuk. Kopi. Bapenderan kan gak ada melihat muha. Santai aja. Kada ada masalah. TV pemulaan hadir di kampung diandak di satu wadah. Dudukan paling gancang siaran berita dalam berita. Jam 11 aja lampu belikan tugin bemasin dunia ikan. Nah jelaskah? Mudahan kita jenang menyudahi dunia nih. Mun hendak tasugih pada orang kita kalah. Mun hendak mewah pada orang kita kalah. Karena kecanggihan dunia semakin hari semakin bertambah. Kada kasasahan kita. Peluru habis mati iya. Peluru habis mati iya. Nah, jadi turuti wali-wali aja sudah. Ba'arif. Nah santai aja. Udah apa-apa. Nyaman nang santai kayak inilah santai. Santai aja. Yakni mereka akhirnya menyandang kesusahan sobar pada memutuskan memagat akan dia dunia dan menjauhi akan dia. Bukan para aulia itu orang yang kada tahan, nang tahan aja berpikir mengikuti mewah, nang tahan aja berpikir mengikuti anu sugih nang labih. Kita nang kada tahan nih bokoyo tacalobok pintarai tacalobok.
Dan makna setru bagi setru Allah orang kafir gen dimusuhinya dunia. Maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya dan perdayanya, dan memegang ia bagi mereka itu dengan jaringnya, hingga percaya mereka itu dengan dia. Orang kafir pulang kasihan nang, jangan orang kafir, orang Islam aja gin nang bungol menganggap sudah dunia segala-galanya. Oh, ada duit abang disayang, tak ada ulit abang ditendang. Duit itu bang, sampai ada nang bocap bila kada berduit hidup kada nyaman. Oh, sampai berpengaruh pulang melebar pengaruhnya, ada wani menyekolahkan anak ke pesantren. Kenapa? Takutan kada makan. Oh, pengaruhnya kamu sebar terus nih gara-gara duit aja. Jangan orang kafir, orang Islam gini kayak itu juga sampai sibuk aja terus mencari duit. Maka menipu ia dunia akan mereka itu pada saat bersangatan berkehendak mereka itu kepadanya. Nah, kena saat inya hendak benar lawan dunia, pas kada kawa lagi mendapatkan kadalah tersiksa. Hati hendak sudah, tapi kada kawa menjangkau, dunianya buka. Yaitu pada ketika ajal datang menjemput. Yakni bila itu sangat kasih sudah mereka itu kepada dunia, membawa ia kasih kepada dunia tadi kepada celaka mereka itu sebenarnya, dan akhirnya memasukkan ia dunia akan mereka itu ke dalam api neraka. Naudzubillahi minha. Jadi dunia ini kada kawan dikawan nih, hati-hati bekawan nyamannya dunia, sugihnya dunia, mewahnya dunia, hati-hati itu aja. Hanya orang-orang yang bisa selamat, kada beretaan nang selamat. Hati-hati aja mun salah kada, cuma hati-hati. Allah. Patuh berkendaraan, ampih sudah bersepeda. Bahari di hulu sungai itu bila turun bersepeda, berjurut, lalakian bebinian, bersekolahan nih. Sepeda nang mulai ponik, MMX, kenapa? Wah ini pinanya nang bubuhan nang sekolahan tuh, kendaraan sudah. Ayo. Maka wani mancam lawan kuitan babian bila ada nukarakan kendaraan, kulun kada sekolah. Oh, ayo pulang. Hebatnya dunia merayu. Bahari berjalan aja sekolah, paling gancang bersepeda, mbah tuh pulang, naik pulang berkendaraan, kada menutup kemungkinan nantinya suatu saat sudah SMP harus bermobil. Kasihan. Mencari mobilnya tuh aja berapa? Dunia membuka jalan pulang kredit, pulang. Dapat akhirnya dunia. Nah, lebih dari itu masalah berkembang. Ada orang kada kawan nukar mobil, tapi inya pintar, sekolah di situ, berjalan aja kasihan, kada diherani oleh kekawanannya. Kenapa turun sekolah kada bermobil? Ayo, kayak apa inya? Hendak bakawan kada diherani orang, kada bakawan tia sekolah di situ. Inilah dunia, yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Sanggup memisah orang yang harusnya bakawan, timbul terpisah. Gara-gara kenyamanan dunia, kemewahan dunia, kecanggihan dunia. Jelas? Paham? Nah, bagus sekolahan ini berpikir jangan menampilkan mewah, takutnya kena nang kada kawan nukar mewah minder. Timbulnya kada mau sekolah gara-gara disambati. Makanan utama tuh dunia pendidikan, bukan dunia kemewahan. Yang penting anak tuh sekolah dan pintar, bukan menampilkan kemewahan. Mun menampilkan kemewahan aja inya turun sekolah, gelang jam larang, mobil larang, inya namanya nyupir pulang, gurunya aja bersepeda unta, inya sudah mobil mewah, diserempetnya pulang guru. Mun menampilkan kemewahan aja kada fokus ke dunia pendidikan, lalu kada nang pintarnya.
Apalagi pulang mun sudah mewah itu biasanya duit di tangan sudah katapi berpikir lagi bercari ilmu nih. Kenapa kada tapi berpikir inya ada aja duit. Arayan orang nang anak petani kadang-kadang cangkal sekolah. Kenapa inya berpikir inya harus inya dapatkan sebuah nilai tinggi. Karena apa? Inya perlu lawan ilmu. Untuk apa? Paling kada begawi. Abah sudah abah miskin inya barang lagi jangan nang dahanu nang cangkal sekolah nang bebuhan nenek nang sudah banyak bisi duit kada cangkal lagi sekolah. Malah inya kawa bang mbah tapalnya naik kelas naik tapi bungol. Ayo. Nah ini mudah-mudahan kita begamat memahami dunia nih. Mun menyasah kada kasasahan, kada kabatisan, kada ada batisnya kita. Nang santai aja nang kayak ini nang sudah nang normal aja betapih begamis bebulang jangannya nang ano besurban sudah santai ya. Gelang jam nang seadanya aja tah nang asal hidup. Ini kada mewah tapi dikuncang-kuncang mati. Ya apa? Ada guna juga iya kan lah nah asal ada aja tuh mudahan nanti pikirakan ini kita nang penting tuh lagi generasi muda awalan mereka itu sanggup untuk hidup di dunia ini cukup lalu bebas saya begawinya cukup sudah hendak sembahyang nyaman hendak berzikir nyaman orang cukup bebas waktu amun belum cukup karena hendak tersugih pada orang hendak temewah pada orang lantaran belum cukup sibuk taros lalu kada sawat berzikir lalu kada sawat nuntut ilmu ini nang kita pikirakan masa akan datang gimana sembahyang nuntut ilmunya kada luput kelak takuni rukun sembahyang berapa 7 jenya napa-napa mau kena iya nah ayo terbuat mau kenal lawan sejadah berapa rukun sembahyang 13 napa-napa kopiah kacamata kenapa terbuat kacamata sembahyangnya pinapas saja pang berukuk beitilah rukunnya kada tahu ujar ulama wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu siapa beramal tapi kada beilmu amal nang digawinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak mudahan yuk generasi muda nih ikam mun hendak mewah kada tuntung amun hendak tersugih pada orang kada tuntung nang penting cukup sudah nah isi waktu nang banyak ini karena cukup bang sudah nuntut ilmu belajar rukun wudu berapa rukun sembahyang berapa rukun mandi wajib berapa rukun mandi wajib jangan kada tahu rukun mandi wajib berapa kada tahu terbuat sabun ya bapak ayo padahal amun sudah cukup banyak waktu untuk kesibukan akhirat amunnya rasa kada cukup minang molah waktu yang terbuang nih. Nah sampai di dalam kitab Nasaihid Diniyah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad bilang kenapa silaturahmi mulai hilang dan putus di muka bumi karena manusia telah sibuk mencari dunia. Kenapa jadi mereka sibuk mencari dunia? Karena hati mereka hendak tersugih pada orang, temewah pada orang, hingga kada ada kesempatan lagi untuk bersilaturahmi. Padahal silaturahmi murah rezeki. Padahal silaturahmi memanjangkan umur. Lebih-lebih kita bersilaturahmi lawan nang tetuha-tetuha, kita hormati orang nang tetuha pada kita, Allah akan panjangkan umur kita seperti orang yang kita hormati itu. Kan? Kita kada sawat karena apa? Boksi. Iya sibuk. Terus Al-Babul Khamis fi ta'atil batinah, bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin yakni ibadat yang di dalam hati. Nah, ini mulai kita memasukkan aplikasi-aplikasi nang bagus ke dalam hati kita supaya hati kita ini bagus dan berasih. Model mewah juga hati. Nah, amun aplikasi kada bisi berarti ngarannya keseng aja HP itu kada bisi napa-napa. Jadi munnya ada aplikasi yang bagus-bagus berarti hati kita mewah juga ngarannya. Sampai saking mewahnya itu hati kawa melihat alam gaib. Ya kalau
alat canggih belum menemukan lapisan langit ketujuh. Hati yang bersih telah melihat karena dibukakan hijab oleh Allah. Rasulullah di zaman belum ada alat canggih, Rasulullah udah tahu bahan langit pertama, langit kedua tuh bahannya apa, langit ketiga tuh bahannya apa. Bukan kasaf lagi, yaqogotan ketika Isra dan Mi'raj. Kalau kasaf kurangnya di bumi tapi tambus pandangan ke langit pertama ke langit kedua karena hatinya bersih, itu kasaf. Ini menjajak Rasulullah lawan langit itu. Sampai Nabi menjajak pulang lawan surga. Surga tuh bahannya apa, terbuat dari apa, bentuknya kayak apa. Semua itu beliau dapatkan karena hati yang bersih dekat dengan Allah. Buka Tuhan segala rahasia alam. Nya Tuhan mengampunnya rahasia alam. Buka sidin. Nah kekasihku Muhammad, langit tuh kayak ini, bumi tuh kayak ini, laut pun Nabi pernah melihat. Ada kegampangan. Nah, lalu berkembang kepada pengikut-pengikut Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, wali-wali yang di bawah. Sayyidina Ali, datang Jibril alaihissalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jari-jari Jibril ndak betakun, nyawa ini ujar Nabi pintunya ilmu dan Nabi gudangnya. Ndak nak betakun nah sebuah ilmu. Di mana Jibril sekarang? Jadi sini hadang dulu, cengang sidin ke atas sampai ke aras melihat Jibril ke dada, kanan cengang ke dada, kiri ke dada, belakang ke dada. Jadi sidin nyawa pang Jibrilnya. Ayo, artinya melihat. Cengang ke atas tuh melihat aras, kita cengang ke atas beherai burung. Jauh lain lalu. Ini hati rigat. Anten tak keberumahan lagi jadi siaran camuh. Nah memberasihi hati akan memiliki kecanggihan alat di dalam diri yang lebih canggih dari alat-alat canggih. Bisa mengukur laut dengan hati. Datu Kelampayan ditanya oleh Belanda berapa dalamnya ini laut, seini Presiden. Inya gak percaya, ukurnya maka pas. Canggihnya hati Datuk Kelampayan ada kegampangan maka sekejap kilat kada nang salang tak ada tup langsung tuh nang bekubah di Sungai Jingah Surgi Mukti ya kalah sidin besiwara tiap-tiap banyu ada iwak. Belanda datang tupang jerinya di dalam buah nyiur tuh ada banyu, adalah iwak, ada di sidin buka dasar ada kan canggih kalau canggihnya tuh bukan kasap aja mau ubah iwak ke situ satu umat tenang. Kamu ada kegampangan adalah pepuyo masuk pohon nyur. Ayo datang di mana maka gono. Kau masuk pepuyo ke situ. Hah? Canggih kada? Datu Amin dihaga Belanda karena menentang Belanda. Habis-habisan sidin menentang Belanda, sangit Belanda. Nah dibunuhnya. Mau cari habis mencari di buncur rumah, di perumahan maka dadah sekalinya sidin bersembunyi di pasak pako. Nah halus saja pasak pako tuh kawas sidin mengetek berokok. Ada canggih lah ayo tuyul kasidin ya nah ada canggih lah ikan. Ayo tuh Habib Basiri kapal Belanda datang menyerang ke Basiri situ belewat camuh pina mengganggu lawan kampung cabut sidin rodanya. Kayak apa sidin mencabut? Itulah kecanggihan ngarannya. Apa amalan sidin? Hati bersih. Kalah alat canggih. Sebelum alat canggih hadir, sebelum alat canggih ditemukan, hati yang bersih telah dinyatakan alat yang paling canggih. Paling canggih alat hati yang bersih. Nah cukup dari karena itu berasihi ya hati. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati dengan komputer hati. Hati-hati. Karena komputer hati yang bersih bisa menembus alam yang lain. Hati kelihatannya oleh hati. Kejadian yang masa lalu kawa direkam oleh hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam beb. Tamu datang pada Saleh Tanggul. Napa kabar Presiden? Anu BP minta amalan sugih. Oh gampang Presiden.
aku bari cuma duitnya haram hakun laikam. Oh kada kawa beb cari nang sugi harus halal tuh di kepala ikam tuh apa aja sih den, hanya nembak buntut. Padahal kada bahabar lo Habib Saleh. Canggihnya alat sidin tuh sampai tahu nang di dalam kopiah tuh apa. Ya. Ayo. Berarti CCTV-nya harap benar nih nek. Lah kok di daimal nih, itu apa aja sini? Apa tuh apa di salah kopiah? Jarna. Kada ada bahabar, kada ada bapadah. Si kong pulang datang minta amalan pas bulan puasa. Jadi saya makan dulunya mak. Puasa beb. Wah. Orang Islam harus puasa beb. Subuh tadinya makan apa bungol dak bahasa Banjar nih. Hanya jam 7 makan mie goreng pada puasa. Ketahuan sidin. Nah, siapa nang memberitahu? Allah. Kemana memberitahu? Ke hati yang bersih. Berarti hati itu canggih benar. Sudah canggih itu ada di zaman Sayyidina wa Habibina Muhammad, di zaman Sayyidina Adam, di zaman Sayyidina Nuh dan nabi-nabi yang lain. Udah. Nah jadi salah kalau orang mengejar kecanggihan dunia. Sesungguhnya ada alat yang sangat canggih melebihi canggihnya dunia, yaitu hati yang suci dan bersih. Nah barasihi hati. Wah ada gampangan. Sampai dalam kitab itu telah bertulis, siapa mengurangi makan bujur-bujur kurang maka diberi kasab walaupun orang kafir. Tulisannya di kitab. Ada kegampangan. Seorang pendeta di satu tempat dengan makanan kurangnya, dia diberi Allah melihat apa yang tersembunyi. Datang orang Islam. Orang Islam ini menanyakan, ada nang ditakunakan untuk bercari usaha di kampung orang situ. Tetakuni pendeta. Jadi jernang pendeta itu apa nyawa kesini apa Tuhan nyawa nang menurut nyawa Islam nih nang memberi itu Tuhan nyawa Allah di kampung nyawa nang memberi itu juga kesini nyawa nang memberi itu juga apa boyoyo kesini satu nang kedua bapak nyombawa lading di pinggang. Nah ini melihat lading di pinggang padahal orang lain Islam. Kenapa? Makannya kurang. Ah tentunya baatur mun makan kurang lalu kasap dua, kasap napa? Peneng. Siup. Itu aja tak sebuting sudah diberi kasap. Alam roh. Jawwi'u butunakum la'alla qulubakum tara rabbakum. Lapari parut nyawa kau akan melihat alam gaib. Saya. Ayo. Anak bisi alat canggih kah? Kada betul tukaran? Ada sudah di hati anaknya. Maka urat-urat hati itu alat-alatnya sudah bila dibarasihi diisi aplikasi-aplikasi tertentu jadi mengodaknya lebih bagus ada aplikasinya. Nah merekamnya bagus ada aplikasinya. Namun aplikasinya belum dimasukkan ya kodakan gerak kelihatan. Kayak HP kamu juga semakin canggih kan HP semakin banyak aplikasi terbaru. Nah semakin karena jar diperbaharui supaya lebih canggih lagi nih kodakan kan minta Allah bahasanya. Nah ini hati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Harap pada dunia dan kecanggihannya. Nah, oleh karena itu Syekh Yasin Fadang sidin itu ketujuh meisap rokok sisa apa ditakuni kenapa ujar sidin unda jadi berokok ini menutupi kecanggihan hati unda karena unda bila kada berokok hati unda ini kawa beli lihat. Nah ini camohnya jadi berokok maka melihat itu terang jelas kada ada samar-samarnya lalu dibawa berokok sisa mufus. Syekh Yasin Al-Fadan ahli sanad sedunia yang megang sanad lengkap sedunia nih. Allah berikan kelebihan kepada Syekh Yasin.
bebinian tah nampina makan kurang, minum kurang, apa kurang, masalah datang silih berganti. Kan ada di bari Tuhan kelebihan. Nah cuma karena kada berguru, lalu melihat alam sebelah, lalu melihat di mana amas, di mana ini, di mana itu, lah kau bertetangguh, lalu jadi betulisan di muka rumah tabib mujarab. Nah kenapa jadi timbul? Orang jangan timbul nya kada berguru Pak, nya kada berguru. Nah ini Pak, mun berguru ada nama membimbingan kan. Nah jadi ini bab menyatakan membaiki hati. Ayo tonton sedikit. Nah, ketahui olehmu hai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat bahwa murad dengan batin, taat yang batin itu yaitu segala perangai yang kebajikan dan sifat yang kepujian, dan murad dengan maksiat yang batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan, seperti yang telah lalu segala sifat yang kecelaan itu pada bab yang keempat, dan sifat yang kepujian itu yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, yaitu kena 10 perkara. Pertama kena bertaubat, masuk akan aplikasi taubat. Kedua khauf, kada tapi wani lawan Allah Ta'ala melanggar aturan zin. Ketiga zuhud, kada tapi melelek nang lain, takutan berselingkuh lawan nang lain. Allah tuh Bang sudah segala-galanya nang dibari Tuhan nang ini disyukuri, nang kada dibari jangan tapi dihual Allah Ta'ala, zuhud. Keempat sobar, jangan hamuk, jangan menggerunum, jangan sangkal, apalagi mahual lawan Allah Ta'ala. Kelima syukur, selalu berterima kasih walaupun sedikit tetap berterima kasih. Ikhlas, kada mengharap apa-apa, kena penjelasannya. Ketujuh tawakal, berserah diri kepada Allah, mun dijulungi Tuhan apa aja senang senyum terus. Kedelapan mahabbah, tumbuh cinta hanya kepada Allah. 9 ridha, selalu tersenyum walaupun apapun yang dijulungi oleh Allah. Ke-10 zikrul maut, K7 lawan mati. Mati itu K7, kada takutan enggak, K7. Kenapa? Karena mati itu diumpamakan akad pernikahan. Kan orang-orang soleh itu menganggap mati itu kayak akad pernikahan. Jadi bilanya mati terdapat lawan Rasulullah di kubur, terdapat lawan Tuhan di akhirat. Jadi model akad pernikahan K7 bubuhannya tuh lawan mati. Ada kita nih berpikir takutan mati, jaka kawan yang lainnya berduduh hulu jarang. Nah insyaallah minggu nang kena kita sedikit demi sedikit membahas tentang ilmu yang berhubungan dengan aplikasi bertaubat kepada Allah. Mudahan hati kita jadi bersih. Nang kita inginkan kebersihan hati kita adalah kawa kita melihat dan memandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kededa kecanggihan yang lebih canggih daripada memandang Allah. Kededa kecanggihan yang lebih canggih daripada mencengangi Allah. Dan itu hanya bisa dilakukan oleh satu alat canggih yang dinamakan hati yang suci, hati yang bersih. Wallahu a'lam bissawab. Malam ini kita menjalankan apa ngarannya bakul, dan insyaallah akan digunakan untuk acara 12 Rabiul Awal, dan insyaallah minggu kena diumumkan berapa nang minggu ini. Nah, dan keperluannya itu kemungkinan 200-an jutaan lah, sampai 200, tapi kena dicatat segala-galanya. Nah minta ampun, minta ridha dunia akhirat, dan terima kasih sudah kepada ada yang menyumbang menjulung ke pos mesta, ada yang menyumbang baras, ada yang menyumbang duit ulun. Atas nama organisasi mengucapkan terima kasih banyak, minta ampun, minta ridha. Wallahu a'lam bissawab.